chairde, inniu tá muid ag dul a bheith ag déanamh smideadh na Samhna, maith go leor, agus an rud is muid ag dul a dhéanamh ná tá muid ag dul blaosc Mexicana a dhéanamh. So tá an pacáiste agaibh, súil agam go bhfuil sé agaibh, muna bhfuil beidh péint bán de dhíth ort, peann luaidhe dubh b'fhéidir, agus cúpla dathanna difriúla. Ní chaithfidh sibh na dathanna céanna a úsáidimse a úsáid ach sin na dathanna atá mise ag dul a úsáid cibé. Maith go leor? So, i dtús báire caithfidh tú an bán a fháil agus an bán a chur timpeall ar d'aghaidh ar fad, maith go leor? So, leanaigí sibhse oraibh ag clúdach d'aghaidh ar fad leis an bán. Maith go leor. Mar a fheiceann sibh, tá m'aghaidh uilig clúdaithe anois agus mo lámha uilig clúdaithe le bán. Anois an rud táimid ag dul a dhéanamh ná táimid ag dul an peann luaidhe dubh a úsáid. Anois tá fhios agam, seans mhaith nach bhfuil do mhalaí uilig clúdaithe, seans nach bhfuil do súile uilig clúdaithe, ach ná bí buartha mar beidh siad uilig amach, uilig dubh as seo amach, maith go leor. So an rud táimid ag dul a dhéanamh ná táimid ag dul ciorcal a chur thart, so bain úsáid as do shrón le cuidiú leat an ciorcal a dhéanamh agus ciorcal thart ar do mhalaí mar seo. So beidh ciorcal amháin agat agus anseo. Agus chomh cosúil leis agus is féidir leat. Níos dorcha. Ar obair. Maith go leor, agus an rud muid ag dul a dhéanamh ansin, anois muid ag dul é a fhágáil ar feadh cúpla nóiméad ach líonfaidh muid seo isteach ach ar a laghad tá na ciorcalacha déanta duit sa dóigh agus nach caithfidh tú bheith buartha faoi i gceann cúpla nóiméad. Anois tá muid ag dul a bheith ag díriú isteach ar an srón, maith go leor. So, an rud is muid ag iarraidh a dhéanamh ná tá muid ag iarraidh an srón a dhéanamh cosúil le blaosc, maith go leor, so ní bhíonn do shrón ort so caithfidh tú réiteach a fháil de agus cineál scáth a dhéanamh air. So an rud muid ag dul a dhéanamh anois ná líne a chur síos anseo, b'fhéidir leath bealaigh suas do shrón, maith go leor. Agus ansin tá tú ag iarraidh cosúil le deoir a dhéanamh, maith go leor. Agus é a líonadh isteach mar seo. Cúpla bán fada air sin. Mo shrón an dul na cibé so beidh ormsa dul thar seo cúpla uair. Ach ansin téann muid chuig an taobh eile ach ní dhéanann tú é chomh fada céanna, maith go leor. So. Mar sin, an bhfeiceann sibh? Agus ansin dathaigh é isteach. Níos giorra, níos tanaí ag an mbarr agus ansin mar sin. Ok? Ok, so, nuair atá tú críochnaithe le do shrón, tá mise ag dul bogadh ar aghaidh anois chuig mo shúile. Agus an rud atá mé ag dul a dhéanamh ná an taobh eile den spúinse a bhí mé a úsáid agus an dubh a fháil anois, ok? So tá muid ag iarraidh an dubh a úsáid agus an taobh eile den spúinse. Brú isteach air agus just tosaigh ag líonadh isteach na ciorclacha seo. Maith go leor, déan cinnte go gclúdaíonn tú do mhalaí agus go líonann tú an ciorcal. Anois, má théann tú taobh amuigh den chiorcal, ná bí buartha mar thig leat dul siar ar sin leis an bán nó má tá baby wipes nó rud ar bith agat nó is féidir leat é a dheisiú go iontach iontach furasta, so ná bí buartha faoi. Maith go leor, so líon isteach. Téann muid thart ar na ciorclacha seo cosúil le piteal, maith go leor. So, an rud is fearr a dhéanamh ná ciorclacha a dhéanamh. So, an rud atá mise ag dul a dhéanamh ná ceann sin. Scuab beag leat agus tá mise ag dul an corcra a úsáid mar tá sé níos fusa. Agus just go thart agus déan ciorclacha beaga mar seo. Bealach ar fad thart ar do shúile. Galánta ar fheabhas. An chéad píosa eile a dhéanamh ná go thart ar na ciorclacha anois le do pheann luaidhe dubh. Anois just go thart agus déan cinnte go bhfuil siad uilig líonta isteach agus sin na ciorclacha déanta. Anois an rud atá mé ag dul a dhéanamh anois ná dul thart ar mo srón arís. Níl mé róshásta leis sin. Seans go n-úsáideoidh mé an sponge arís agus cuid den isteach. Thig liom fiú an scuab a úsáid. Tá mé ábalta é a ghlanadh. So, an bhris mé an scuab. Ok, so. Níos mó dubh a chur ar seo. Ooh, amharc air sin sin i bhfad níos fearr ná an peann a úsáid. I go leor. Níos Ok, agus. Ok, so, is féidir linn cuid mhór patrún a dhéanamh ar ár clár éadain, maith go leor. So, rudaí traidisiúnta cosúil le gréasán dornála b'fhéidir, nó is féidir linn poncanna a dhéanamh, nó de ghnáth déanann siad cineál croí bun os cionn agus poncanna leis, so tá mise ag dul iarracht sin a dhéanamh, maith go leor. So seo mo chroí bun os cionn agus ponc ar a bharr, b'fhéidir ponc thíos faoi agus más ag seo. Déanfaidh mé líne fosta mar tá mé liomsa línte. Ní thig leat seo a líonadh isteach corcra nó dubh ach tá an dubh go fóill ar mo scuab so tá mise ag dul dubh a dhéanamh. Maith go leor. Agus sin sin. Anois, an chéad píosa eile atá mé ag dul a dhéanamh ná tá mé ag dul an píosa seo de m'aghaidh a dhéanamh maith go leor. So, De ghnáth déanann siad rud éigin ar smig s'acu. So tá mise ag dul. Leath. Leathchiorcal a dhéanamh. Leis an dubh. Agus tá mé ag dul ponc a dhéanamh fosta. An chéad píosa eile atá mé ag dul a dhéanamh ná déanann siad rudaí ar phlúicíní s'acu ach ní thig liom really mo phlúicíní a fheiceáil mar rinne mé mo bhláthanna rómhór ach an chéad píosa eile a dhéanann siad ná ó chluas s'acu isteach go dtína béal maith go leor so ba mhaith linn líne fada a dhéanamh ónár chluas go dtínár béal agus amach an taobh eile maith go leor so mar seo. Isteach chuig do bhéal agus amach an taobh eile. Mar sin. Agus dorcha ar an taobh seo. Thig leis sin a bheith chomh tiubh nó is tá chomh tanaí agus is maith leat. Agus ansin rud atá mé ag dul a dhéanamh ná leis an rud céanna leis an dubh ná an taobh istigh de na lucha a dhéanamh. Maith go leor. Anois, thig leatsa liopaí a dhéanamh nó an rud atá mise ag dul a dhéanamh nó tá mé ag dul cineál fiacla a dhéanamh maith go leor. So, tá mé ag dul toiseacht b'fhéidir anseo agus líne a dhéanamh. Anois, is féidir libhse níos mó rudaí a chur leis nó níos lú rudaí a chur leis agus ansin do ghruaig a chur síos agus banda gruaige mór bláthanna a chur ort. Ach sin muid.